Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network. Ali niŋ ali baadiŋ Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, NPP tapaleeyaa muŋ ye a loŋ ko i ye a kumaasi koteke, ka moolu la feŋolu taa ka a ke i fansuŋ taa ti, ka a fo ko Adama Barrow ye projectolu le samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Smart Garden Project. Wo Smart Garden Projectsolu wo leŋ, ka a fo ko i lafita ka kumaasiroo ke, ka dookuwo ke gaadinoolu la karoo la muŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ jamaani labaŋ gaadinoolu le ti. Wo kamma la, moolu ye a fo ko Adama Barrow le taa mu projectolu ɲiŋ ti. Moo be diyaamu la kuwo la, a ye fanundiroo ke kuwolu walla ka seneyandiroo ke kuwolu muŋ ye a loŋ ko wo le keta jee. A ye saataroo ke ko ɲiŋ Smart Gardenoo ɲiŋ, a ko Basiru Barrow aniŋ a la dookuuɲoolu, munnu ye a loŋ ko i bota Holland ne, a ko wolu le be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kooma, anduŋ i maŋ ɲaa ka a ke moolu ye free, i naata le ka dookuwo ke i niŋ communitiesolu le, munnu ye a loŋ ko i be gaadinoolu ke la i la tundoolu kaŋ. A kontineeta a be saataroo ke kaŋ, a ko ɲiŋ Basiru Barrow, a bota Jambanjeli le. Anduŋ fanaŋ a ye ɲiŋ projectoo ɲiŋ samba naŋ, a maŋ ke mansakundaa la project ti, a maŋ ke Adama Barrow taa ti. Kuu le muŋ ye a loŋ ko mansakundaa maŋ a initiate. Anduŋ Adama maŋ a samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, NPP moolu be wuroo muŋ bee la, a ka a bee foɲo kenseŋ, kewo ɲiŋ be saataroo ke kaŋ. Ali be a moyi la kumoolu munnu ye a loŋ ko fanundiroo a ye a ke jee kendeke. Adama Barrow aniŋ a la NPP moolu tapaleeyaa muŋ ye a loŋ ko i ye a wulindi saayiŋ, ali be a bee moyi la diyaamoo ɲiŋ kono. Tentoo niŋ jayiroo be ali bee, alitelu munnu ka n lamoyi suduŋ kibaaroo kono, niŋ motoo to n si fanundiroo ke. Tentiroo be ali bee, ali abaraka baake. Ŋa a dendeŋ ne, i ye launching ke Addo to. I ko Smart Garden. N ka a demu wolu la profile to, NPP nkoolu, i ko Adama Barrow ye promise miŋ dii, a ye wo le samba naŋ. Adama maŋ promise dii aniŋ a ye miŋ samba naŋ. Adama taa nte ɲiŋ Smart Gardenoo ti. Ɲiŋ Smart Gardenoo project loŋ miŋ ye a loŋ ko Basiru Barrow, Jambanjelinkoo loŋ, bari a baa bota Sukuta le, Yusufa Caam baa niŋ wo ɲiŋ boyoo baamaa, itelu le bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Yusufa Caam doolu loŋ ɲiŋ ti. Niŋ ali ye a jiibee ɲiŋ Smart Gardenoo Addo to, i be a kulli kaŋ daameŋ, UDP nkoolu le siyaata jee. Because NPP nkoolu maŋ ɲiŋ kalamuta. Ɲiŋ maŋ kankulaa. Bari niŋ mansakundaa la project loŋ, ali i lamoyi nde, n lafita ali ye tooɲaa faham jaŋ de. Niŋ mansakundaa le la project mu, Adama Barrow be a fo la, Sangaree wolu be a fo la, i be tu la a fo la social media, ali be NPP nkoolu je le i taata jurumu jee. Bari ɲiŋ maŋ ke mansakundaa la project. Député nene maŋ sii ɲiŋ project la ko Smart Gardenoo ka naa, m be budget kari dundi la jee. Wo fanaŋ si a tandi la ko a maŋ ke mansakundaa la project. Mansakundaa la project o miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ garden baa niŋ dépense baa le bondi la jee communitiesolu to, députélu ɲanta sii la wo la le, budget jelu le ɲanta duŋ na jee for agriculture. Bari ɲiŋ maŋ ke mansakundaa la project, ɲiŋ nte Adama Barrow la project. Basiru Barrow, Jambanjelinkoo, aniŋ a la partnersolu minnu bota Holland, wolu le taa mu ɲiŋ Smart Gardenoo ti. I buka naa a ke faŋo free de. I be gaadinoolu minnu ye a loŋ ko i be i dookuu la communitiesolu to, ɲiŋ garden baalu. Niŋ i ye i dookuu, niŋ i pareeta, a be itelu le be a control la for more than 5, 6, 7, maybe 10 years maafaŋo la, janniŋ i be a hand over la. Because i ye dépense miŋ bee dundi jee, i ɲanta wo dépense soto la le. Bari a maŋ ke Adama Barrow taa ti. N lafita ali bankoo diŋolu ye wo loŋ. Niŋ Adama taa le mu, ali be NPP nkoo miŋ je la jee, NPP nkoolu terenta ɲiŋ na le. Itelu be jee le i ye a je social media. I terenta a la le. Mansakundaa maŋ ɲiŋ announce, i maŋ a kankulaa. Ali a fo n ye ko, ali ye a moyi mansakundaa be announcement le ke ka naa launching ne la. Ali te a moyi la i la. Because muŋ ne mu, ɲiŋ Smart Gardenoo naata 2020 le. Biriŋ ɲinnu naata, i taata State House to ko, i ye gardenoo le soto, i ka a fo a ye Smart Garden, i lafita wo le loo la communitiesolu to. Biriŋ i ye a bee saata Adama Barrow ye fo ka baŋ, Adama ye wo ke politique raŋo ti. Adama be ɲiŋ Smart Gardenoo fo kaŋ platformoo miŋ to, ɲinnu be siiriŋ wo meeting dulaa le. Biriŋ a ye a fo doroŋ, ɲinnu kamfaata. A ka a fo waatoo miŋ na ko, Smart Gardenoo be wo le ke la, niŋ i si i la mobiloo taa tekiteki i ye a jiiboŋ, i be round na, i be ke la tentiŋ, hani i be Nigeria, i si mobiloo taa i ye i la gardenoo jiiboŋ, nte naata dookuwo le la, a la jooraŋolu bee be jaŋ ne, yoo, a la nataaloo fele, a ka a fo daameŋ ɲinnu be siiriŋ jee le. Biriŋ ɲinnu ye a je ko a lafita ɲiŋ ke la politikoo le ti, wolu ye ko, wolu seyita. Wolu ye a baayi. Niŋ wo nte tennu saayiŋ ɲinnu pareeta ɲiŋ bala. Wolu ye a baayi, wolu seyita. So saayiŋ wolu seyita, i ye a loŋ ko saayiŋ, wolu ye a loŋ ko saayiŋ politique te keriŋ fereŋ. Wo le ye a tinna i naata muruŋ naŋ. Bari Adama Barrow ye ɲiŋ fo feeree miŋ kamma, platformoo to, i ye a loŋ saŋ wo saŋ, kodoo le ka naa ka bo duniyaa banku to moolu bulu, ka naa Gambia jaŋ, puru ka senelaalu soo kodoo la free. Ka senelaalu soo kodoo la free, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ. Adama Barrow ye kodoo le fo jee ko kodoo naata a be laariŋ taabiloo kaŋ, ka naa Smart Gardenoo le dookuu. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ. A ko, 80 million US dollars le naata, miŋ taata fo 5 billion plus. Wo le naata a be laariŋ taabiloo kaŋ, ate ka naa smart gardenolu dii banku diŋolu la. Bari Adama Barrow lafita ɲiŋ 80 million US dollars, aniŋ mansakundaa lafita wo le domo la. I lafita a sujundi la Basiru la ɲiŋ smart gardenoo la, aniŋ a la Holandeelu. I lafita a sujundi la wo la. I si a je niŋ wo ye wo bula, wo ye dookuwo kumaasi, a si a fo moolu ye, ŋa kodoo miŋ naata senelaalu ye million 80, ŋa a dundi wo le kunto, because wo saŋo 80 million US dollars le naata for the farmers free. Kodoo ka naa ka a dii senelaa la free. Saŋ wo saŋ niŋ a ka naa. So a lafita wo, aniŋ wo le sujundi la, itolu se wo kodoo taa i si a tiɲaa, diyaata i ye ɲaameŋ. Ka n na ɲiŋ kumoo tooɲaayandi. Biriŋ ɲinnu ye smart gardenoo baayi, biriŋ ɲinnu ye a baayi, i maŋ naa ke, i ye i koo dii, ate politikoo dundi jee. Niŋ mansakundaa le lafita a dookuu la, million 80 miŋ bi jee, dollar kodoo, miŋ taata fo 5 billion plus, because niŋ ali hakkiloo be Adama la diyaamoo kaŋ, a ka ɲiŋ bee fo le. Miŋ na Adama maŋ a dookuu, kaatu Adama ko December, janniŋ i be a fo la December 2021, a be baŋ na le. A ye wo le fo. 2020 le ɲinnu naata. A ko janniŋ December 2021 rek a be baŋ na le. Ɲiŋ dookuwo bee be ke la a ye baŋ. Fo a ka a fo ko, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, a ko i la technicianoo, a naata le a be ground ne. Wo be a kaŋ ne. A ko i ɲanta buŋolu minnu fanaŋ loo la siloo kaŋ, wo ye wo fanaŋ kumaasi le koteke. Project coordinator be a kaŋ ne. I ye a loŋ ɲiŋ bee fo le. A ko project coordinator be a kaŋ ne. A ko dulaa doolu fo ko i taata wolu to le, i niŋ wolu la dulaa, wolu ɲanta daameŋ dii la i la, i jee be je le. Adama le ye ɲiŋ bee fo. Bari saayiŋ a keta le baŋ? Hani, a maŋ ke. Because muŋ na a maŋ ke, a maŋ ke mansakundaa la project ti. Itolu lafita kodoo le domo la miŋ ye a loŋ ko a naata puru senelaalu. Saayiŋ biriŋ ɲinnu ye a baayi saayiŋ wo kodoo le, ali i ɲininkaa Adama Barrow wo kodoo le. I maŋ dookuu ke a la, i maŋ feŋ ke a la, ali a ɲininkaa wo kodoo le. Ali a fo a ye wo 80 million US dollars bondi. Wo koolaa wo, seruŋ 40 million US dollars le naata, 40 million. Ɲiŋ 40 million naata senelaalu nafaa muŋ ne la? Wo fanaŋ maŋ senelaalu nafaa feŋ. Anduŋ a ka naa le puru i ye so senelaalu la, i ye a dii senelaalu la free. Free, i ka a dii senelaalu la free. Ɲinnu duŋ miŋ naata, ɲiŋ smart gardenoo maŋ naa free. Ɲinnu be dookuwo ke la, i suulata miŋ na, niŋ i ye wo soto jee i be a hand over la le. So mansakundaa la project nte, Adama Barrow la project nte. A lafita a faŋo le sujundi la ka a ke a too ti. Lafita bankoo diŋolu ye wo le laa, seneyaa set. A la project nte de. Mansakundaa la project nte de. Bari m be ɲiŋ laa la je, m be lafi la ɲiŋ siifaa la le. Gambiya jamaa le ka lafi ɲiŋ na. Ka a je ko, niŋ ŋa feŋo soto ŋa naa a samba n na bankoo kaŋ, n na bankoo diŋolu ye munafaa a la. M be lafi la wo la baake. Niŋ Adama Barrow sonta ɲiŋ na kabiriŋ, ka moolu bula i niŋ i la dookuu feŋolu ye naa Gambiya jaŋ, Gambiyanoolu ye munafaa a la, Gambiyanoolu ye dookuwo soto, fondinkeelu ye dookuwo soto. Bii Adama Barrow be toodiyaa soto la le. Bari Adama balanta ɲiŋ na le. Adama buka lafi Gambiyanoolu ye daha. Wo le na moo wo moo naata i ka a tiɲaa i bulu. Project jamaa le naata jaŋ de. Project jamaa le naata jaŋ. Ɲiŋ projectoo miŋ ye a loŋ ko Fisheries la ɲiŋ projectoo miŋ be a fo kaŋ, ka a fo i be buŋolu loo la, you know, baadaalu to. Moo le niŋ a planoo naata, Gambiyanoo le mu. A niŋ a planoo naata, a niŋ a taata fo i ye a landi Adama Barrow ɲaa koto. Biriŋ i ye a je kuwolu ka naa kumaasi, i ye wo la planoo ɲiŋ hijack a bulu. Itolu ye kodoo bee domo, wo seeta, wo ye a daa bondi jee, wo seeta. Wo ye a daa bondi jee, wo seeta. Niŋ moolu lafita bankoo dookuu la, puru bankoo diŋolu ye daha, mansakundaa ka kaleeroo ke i teema. So Adama be wo le ɲaama. Ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko a ka naa smart gardenoo dookuu, Kodi-Cadi maŋ taa duŋ na ɲiŋ kunto de. Garden 40 niŋ feŋ. Kodi-Cadi nte wo ti de. Niŋ Adama Barrow, ɲiŋ kodoo dunta Adama Barrow bulu aniŋ mansakundaa, hani garden fuloo faŋo te dookuu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte le ŋa ɲiŋ fo ali ye. Niŋ ɲinnu ye kodoo duŋ Adama Barrow bulu, hani garden fuloo faŋo te dookuu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ ɲinnu la dookuwo, niŋ Adama Barrow ye mansakundaa la minista sondi la moolu daa dundi jee, fo i ye access soto kodoo to, i si a loŋ ɲiŋ dookuwo te complete la. M be lafiriŋ dookuwo la, m be lafiriŋ projectoo la, m be lafiriŋ mansakundaa ye moolu bula i naa la bankoo ke dookuwo ke jee, bari mansakundaa ka moolu la projectoolu tiɲaa i bulu. Adama maŋ tara feŋ ke kaŋ, niŋ i naata niŋ i lafita a ke la i ka i tiɲaa. Gambia be taama kaŋ wo le ɲaama. So, i lafita daameŋ seneyandi la, ɲiŋ smart gardenoo maŋ ke Adama Barrow taa ti. A maŋ ke mansakundaa taa ti. Niŋ mansakundaa le taa mu, ntelu la kodoo be duŋ na jee. Niŋ n na kodoo be duŋ na kuu wo kuu kono, député le ɲanta sii la wo la le. Because Kodi-Cadi maŋ ɲaŋ duŋ na dulaa. Bari n lafita wo le tandi la, ŋa a je doolu be a fo la, Adama Barrow ye promisoo miŋ dii, a naata wo le samba naŋ. Adama maŋ promise dii de, a naata miŋ samba naŋ. Adama lafita n na naafuloo le tiɲaa la ka a domo. Anduŋ i ye wo domo le, wo le mu 80 million ti. A ye wo le taa sujundi ɲiŋ na. Bari wo 80 million dunta miŋ? So a be laariŋ teŋ ne. Ɲiŋ smart gardenoo, niŋ ali ye a jiibee, UDP-nkoolu le siyaata jee. Ɲiŋ inauguration dulaa, ali taa video jiibee, ali ye a jiibee, UDP-nkoolu le siyaata jee. Musu doo faŋo diyaamuta jee, UDP-nkoo le mu. Saabeji la kara kiliŋo bee naata le Sukuta bankoo kaŋ, Saabeji. Because boyoo ɲiŋ baa bota Saabeji le, bari boyoo ɲiŋ mu Jambaŋ Jelinkoolu ti. Saabeji Sukutankoolu la, wolu fanaŋ na kara kiliŋo bee naata jee le. So niŋ i ye a jiibee, UDP-nkoolu le siyaata groundoo ɲiŋ to. Mansakundaa la project nte ti de. Nte be feŋ wo feŋ fo la, n ka loo kuwo ye baake le de. Ali taa ali ye a jiibee kuu, ali ye kisikisiroo ke. Yusupha Cham be beŋo to le. Yusupha Cham, a be beŋo to le, UDP la Yusupha Cham. A be muta le. So woto UDP nkoolu siyaata jee, because Essa Cham doo lemu ɲiŋ ti. I ko tolo ye a horomo, ye a buuɲaa, i be kuu wo kuu ke la, fele a ye a tambi i ɲaato. I ye wo buuɲaa le dii a la. A ye wo buuɲaa le dii a la. Ok, niŋ i bota wo to, komi n ka a tandi ko, ɲiŋ mansakundaa, i te looriŋ tooɲaa ke, i buka tooɲaa fo n ɲe, i ka n filindi le. Woto mansakundaalu be bankoo tiɲaa kaŋ. Ɲaadii, Gambia bee ɲanta a loŋ na ɲiŋ moo faa la kuwo le to. Ɲiŋ moo faa kuwo, a bee ɲanta loŋ na wo le to. Baawo Adama Barrow, a ye kuma jamaa le fo jee a maŋ a ke. A ka waatoo dii kuwolu la, niŋ a ko n be ɲiŋ ne ke la, a ka a fo le ko kari kaari a be ke la le. Wo karoo ka naa fo a ye tambi fo sanji fula, saba, naani i ye laa wo kaŋ. Niŋ ali ye a jiibee OIC siloo, Adama ko ɲiŋ ɲanta baŋ na saŋo miŋ na. Wo niŋ ɲiŋ saayiŋ tembo, n be ŋa a miira n be sanji fulanjaŋo le kono, a maŋ baŋ noo. Wo sanjoo, niŋ wo waatoo siita a maŋ baŋ, a ye luŋ doo dii, wo maŋ baŋ, a ye kari doo dii, wo maŋ baŋ, a ye kari doo dii. Adama ka tu kuwolu fo la le doroŋ, i buka ke. So bari saayiŋ, komi n ka loo mansakundaa kaŋ ka a je ko, i ka miŋ bee fo n ɲe a buka soto, i ka neeneere kumoolu fo n ɲe, wo lemu ɲiŋ paramilitary furoo miŋ faata. Mansakundaa ye miŋ bee fo ɲiŋ to Gambia bee, a maŋ moo kumpa, m bee ŋa a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Moolu fanaŋ ka taa tooɲaa ɲini ka naa i ka i muta, i ka i arrest ka naa i ka i maabo. I ka a fo i kana tooɲaa fo. Lawyer miŋ ye a taa fondinkee ɲiŋ ye ko miŋ ye moo faa ke, wo lawyer fanaŋ be a la moo ɲini kaŋ, i ka a fayiŋ fayiŋ, i maŋ lafi a niŋ a ye ɲoo je. Saayiŋ, ka a loŋ ko mansakundaa ka bankoo diŋolu neenee le, i buka tooɲaa fo n ɲe, a ɲanta loŋ na ɲiŋ moo faa la. Baawo paramilitary le faata. Mansakundaa ŋa itolu le taa dookuwo la jee, ka n niyo niŋ sotofeŋo tankandi, n ka i kari fo a joo. Wo be mansa le faŋo koto directly. I ye wo faa, mansa maŋ tooɲaa londi noo wo to. I ye wo faa, mansa maŋ kisikisiroo ke noo ka tooɲaa londi, mansa ka kumoo fo n ɲe jee miŋ maŋ soto. Bankoo diŋolu, ɲiŋ si ke noo tooɲaa ti? Hani i taata tooɲaa kamma i naata, i ka i kana seyiŋ kaŋ. Woto Gambiyanoolu ɲanta Adama niŋ mansakundaa suutee la ɲaadii le? Ntolu ɲanta Adama Barrow je la ɲaadii le, ntolu Gambiyanoolu? Anduŋ ɲiŋ be keriŋ, dipiteelu fanaŋ be naafulu tiɲaa dammaa le noo kaŋ ka a je ko a ye sabati. Bari n ka ali ye ko, wo naafuloo miŋ bee tiɲaata ministasolu la bundaalu to, fo wo ministasolu miŋ ka i be arrest la, i ye kodoo bondi, fo wo be taa la tooɲaa, fo wo be loo la le baŋ, fo arrestoo be loo la le baŋ, fo i be arrest la le baŋ, kaatu Adama Barrow la ministasolu bee la ɲaatonkoo ti. I bee be ate le koto dookuwo la. Moo te kuu ke la Adama maŋ a fo i ye a ke. Moo te kuu ke la Adama maŋ a fo i kana a ke. A be wo le ɲaama. Ok, wo be laariŋ jee le. Saayiŋ bankoo la naafuloo la kasaaroo, a bee la tiɲaa. Bundaa wo bundaa be bankoo kaŋ, a bee tiɲaa. Saayiŋ bankoo diŋolu ye wo bee loŋ dipiteelu la karoo la le. Dipiteelu maŋ bo ɲoo koto wo la. I bee le denta kaŋ na ko bankoo la naafuloo miŋ be tiɲaa kaŋ a ye bondi. Saayiŋ wo nte UDP kuu ti. Baawo niŋ ŋa a fo, i ka a fo UDP nkoolu be diyaamu kenseŋolu la. Bari saayiŋ dipiteelu faŋo lemu. All right. Niŋ wo bota jee, naa muru ɲiŋ moo faa to kuwo koteke. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ moo faa kuwo seyiŋ kaŋ, n lafita bankoo diŋolu ye Adama niŋ mansakundaa suutee ko i buka bankoo samba kuu, i be bankoo samba kaŋ niŋ jenkoo niŋ tilimbaliyaa, ŋa miŋ bo ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le ɲiŋ moo faa furoo ti, wo le mu faniyaa saatoo ti, wo le suuɲaaroo niŋ tilimbaliyaa ti. Ŋa miŋ bo jaŋ ŋa a kele ŋa a boŋ, Adama sindi wo le kamma, puru a ye ɲiŋ bee bo. Hani bii wo le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bii wo tilimbaliyaa le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bii wo naafulu kasaaroo le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bii wo moo faa le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Saayiŋ bankoo be leewuru la ɲaadii le? Bankoo diŋolu lafita ali ye suuteeroo ke wo la. I ko i ye moo faa le baŋ? Ŋa i falindiroo kono kamma, n be silariŋ i ka n buutee le, i ka n faa. I ko ŋa wo le bo. Ŋa Adama ke jee. Saayiŋ Adama Barrow ye moo faalaalu niŋ moo buuteelaalu tu sistemoo kono. Hani bii wo soojaroolu minnu ye a loŋ ko i ka ɲoo faa nuŋ, i ka wo paaraalu minnu faa, i ka wo polisoolu minnu faa, hani bii wo moo kiliŋolu le be faa, wo faari kiliŋolu le be continuer kaŋ. Wo paaraalu minnu ka faa, wo soojaroolu minnu ka faa n na sistemoo kono, aniŋ civilianoo minnu ka faa, n ko n ɲanta ɲiŋ sistemoo faliŋ na le. Ŋa sistemoo faliŋ, ŋa Adama sindi. Hani bii wo moo faa kiliŋolu be continuer kaŋ bankoo kaŋ. N ko, naafulu suuɲaa ɲandiŋ, naafulu tapaleyaa ɲanta baŋ na le. Adama Barrow faŋo le ye ɲiŋ fo a daa la de. Moo buka ɲiŋ fo, Adama le ka ɲiŋ fo plateformoo to de. Campaign be keriŋ waatoo miŋ na, moo faa be baŋ na. Bari wo moo faa kiliŋolu be continuer kaŋ. Wo security kiliŋolu le be faa kaŋ koteke aniŋ wo civilianolu. N ko naafulu tiɲaa ye baŋ, suuɲaaroo ye baŋ mansakundaa kono. Bari hani bii, wo naafulu suuɲaa kiliŋolu be continuer kaŋ Gambia bankoo kaŋ. N ko duumasila taa ye baŋ, hani bii wo duumasila taa le be continuer kaŋ Gambia bankoo kaŋ. I ye a miira ŋa Adama Barrow ke jee daliili jamaa le kamma saayiŋ. Ŋa a ke jee miŋ kamma puru ŋa n faŋo soto, n maŋ n faŋo soto koteke. Saayiŋ bankoo tiɲaata le. Bankoo maŋ level koteke. Woto saayiŋ Adama fanaŋ ɲanta bondi la jee le. Karte fawo ka naa 2026, bankoo bee ye paree. Ala la karte kesoo muta. N kana moo jiibee ko Joolaa le mu, Suruwaa le mu, Karoninkoo le mu, Sarakuloo le mu, Fuloo le mu, Mandinkoo le mu, n kana wo jiibee. Ŋa a jiibee jumaa le si bankoo faliŋ noo. Jumaa le be bankoo faliŋ na? Adama le ye ɲiŋ siikuwo semboo warandi jaŋ. Ka siyolu dammaa le fayi ɲoo kaŋ, ka siyolu fesandi ɲoo ti. Ka a je ko siyolu ka a je i faŋ ke le ko itolu le fesaata kaari ti. Puru kankoo dindi ɲoo la ka waalindi ate la interestoo kaŋ. Bari ntolu kana wo jiibee jee. Ntolu ŋa a je ko moo bee le ka i la naamoo joo. Niŋ luntaŋolu bee miŋ be siiriŋ bankoo kaŋ. Niŋ luntaŋolu bee le ka n na naamoo joo, ka n na bitikilaa naamoo joo, ka n na koridaa naamoolu joo. Woto marali kendoo m bee suulata wo le la. Wo marali kendoo suulata miŋ na, a be ke la ɲaadii le? Niŋ karita i fayi, wo siita, m bee ŋa taa karita i fayi opposition ye, n jikita miŋ na ko a be bankoo mara la. N jikita moo miŋ na ko a be bankoo mara la, ŋa taa karita i dii a la. Because ŋa Adama Barrow faliŋ miŋ kamma, wo maŋ tara ke kaŋ. Wo tiɲaaroo niŋ wo moo faa niŋ wo moo buutee be continuer kaŋ ne. Ɲaadii, i fele paaraa le faa, tooɲaa maŋ sabati noo, mansakundaa faŋo le ka faniyaa fo n ye jee. Wo to a ka a tandi n na ko, mansakundaa miŋ ko ŋa a bondi moo faa daliiloo kamma, puru ŋa falindiroo ke. Hani bii wo moo faa kiliŋo le be wo mansakundaa kono, tooɲaa maŋ sabati noo. Wo to ntolu hani saayiŋ moo maŋ tanka. Niŋ i ye a je n ko ali ye moo maŋ tanka, ŋa bankoo faliŋ moo faa niŋ moo buutee miŋ, wo le be keeriŋ. Wo to saayiŋ jamaa le tankata? Naafulu kasaaroo miŋ ka ke nuŋ. N ko n na naafuloo be tiɲaa kaŋ ne, Adama ko naafulu tiɲaa be baŋ na le. Bii Adama ye naafuloo miŋ tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, Yaya Jammeh maŋ a tiɲaa. Adama ye naafuloo miŋ kasaara, Yaya Jammeh maŋ a tiɲaa. Wo to Adama Barrow le be ntolu tiɲaa kaŋ Yaya Jammeh ti. Adama le ye bankoo tiɲaa Yaya Jammeh ti. Baawo moolu ye moolu faa, i sonta ko i ye moolu faa le, i ye i tu jee niŋ i be dookuwo la. Hani bii moo faa be continuer kaŋ. Moolu ye moolu la naafuloo tiɲaa. I ye i kumandi, i ye i sindi, bankoo bee ye a loŋ ko i ye naafulu tiɲaa le ka i sonta. Hani bii niŋ i be dookuwo la. Anduŋ bii le naafuloo tiɲaata kunuŋ ti. Wo to Adama le be bankoo tiɲaa kaŋ Yaya Jammeh ti. Wo to Adama Barrow ɲanta faliŋ na 2026. Anduŋ a ye moo wo moo ke jee ŋa a faliŋ, because niŋ a ye moo wo moo ke jee, a be ke la jee daliiloo miŋ na, wo le mu niŋ ite maarii siita, ate Adama Barrow niŋ mansakundaa miŋ be jee tiɲaaroo miŋ ke, wo moo kuriyaa kiliŋo le be continuer la kaatu a be a fo la i ye le ko, m be i tambindi le, niŋ i winta. Moolu minnu be system kono, niŋ i ye i bondi jee, i be i bondi la le, because ite be problemoo soto la le. So, suuɲaaroo niŋ tilimbaliyaa le be continuer la. Hani Adama maŋ loo a ye moo wo moo dii naŋ, moo kana karita i fayi a ye. Because moolu doolu ka systemo ke le. I ye bo jee, i ye moo tomboŋ. I bika a je Macky Sall lafita moo tomboŋ na ka a dii Senegalinkoolu la. Puru ate ye tilimbaliyaa niŋ jenkoo miŋ ke, a kuŋo se kana. Adama fanaŋ se wo ke noo le, ka moo dii naŋ. Bari Adama Barrow puru ka mansayaa bula, a te easy la de. Adama Barrow bii, wo ye mansayaa muta miŋ ti. So, ɲiŋ ne bi jee, wo to 2026 karita ɲanta fayi la, Adama Barrow ye bondi. Baawo ŋa falindiroo ke miŋ na, feŋ te jee miŋ bota. Wo le be continuer kaŋ. Ok. Ceesay, a ko bankoo diŋolu ye ke kiliŋ ti. Political partylu, kuyaa ye bondi i niŋ NPP teema. Sidi Ceesay, komi ŋa miŋ fo i ye doroŋ, NPP le ka kuyaa dundi i niŋ moolu teema. Baawo moolu la right loŋ ka Adama Barrow against. Niŋ moolu ye Adama against, itolu ka moolu neŋ ne. Bari ŋa a miira bii NPP n ka jamaa le fanaŋ ye deyi de. I la moo jamaa le ye deyi de. Baawo miŋ mu tooɲaa ti, wo le je. Adama Barrow bika faasaa noo, tenkuŋo le mu. Niŋ i ye Adama faasaa, i ka malu le. Niŋ i ye Adama faasaa, sooma ka kuu doo le ke miŋ ye a loŋ ko a tambita ɲiŋ doŋ na. Adama la ɲiŋ kumoolu miŋ a ka i bee fo, aniŋ miŋ ɲanta ka ke, i bika kiliyaa. So niŋ i ye Adama faasaa, niŋ moolu ye i ɲininkaa, ite faŋo le ka malu. Niŋ i niŋ moolu siita, ali ye taabiloo bula n teema. I maŋ ke faniyaa moo ti, i lafita ka tooɲaa faasaa. Niŋ i ye i ɲininkaa Adama Barrow la kuwo le, ka i kuŋo dimi, because audio le be moolu bulu, video le be moolu bulu, Adama Barrow ka miŋ fo a neŋo le, ka ite maarii ɲininkaa wo le la. So Adama bika faasaa noo. Wo le na moo jamaa ye deyi NPP kono. Bari m be Sidi Ceesay, ŋa a muta ko plan kiliŋ fanaŋ be i bulu, Yankuba Dabo. West Coast nene ti taa noo by-electionoo la. Ali la planoo miŋ ti a failta le. West Coast nene ti taa by-electionoo la. I ye ɲiŋ ne fo i ye ko West Coast si taa noo by-electionoo la le. I ko i ye ko Sidi Ceesay taa rawunoo la. I ye ɲiŋ dundi i la programmoo kono. Ka a fo moolu ye ko ŋa ke nnu kiliŋ ti. Puru niŋ West Coast taata by-electionoo la, niŋ i ye ite Sidi Ceesay murundi, i naata i ye i sindi. I ko ŋa Sidi le tomboŋ koteke puru a ye continuer. Moolu si a fo Sidi moo kendoolu ti, i bika daa ko moolu ye ke kiliŋ ti. Misilimeyaa daajikoo moolu ti, ka moolu dammaalu sondi ɲoo kaŋ. Wo to Sidi Ceesay ate moolu ti miŋ ye a loŋ ko a jarata le ka karita fayi a ye. Baawo a ye moolu le ke kiliŋ ti. Sidi Ceesay, ɲiŋ be i la planoo le kono le. Ŋa ɲiŋ loŋ ko a be i la planoo le kono le. Bari i ye i use miŋ na, puru i ye wo ke, puru by-election ye ke West Coast, West Coast nene ti taa by-electionoo la. Duwaa jaabi diŋo nene bika malu. Niŋ moo wuluulaa la duwaa jaabita a diŋo kuŋ to, a nene bika duŋ maloo kono. Hani hadamadiŋo te soto la i maŋ duŋ maloo kono de. Bari m be maloo miŋ na, saatee bee be loo la maloo miŋ kuŋ to, fo wo ye ite dewu i te funti la noo, walla kuu ye soto miŋ ye a loŋ ko saatee bee le be a fo la, i bika duŋ wo malu siifaa kono, sako bankoo. Yankuba Dabo nte wo ti. Hani a te duŋ na noo maloo kono. Ali te a bondi la noo saki i si taa by-electionoo la. A te possible la noo. Bari mansakundaa, ali dunta kuu wo kuu kono, ali ka maloo soto jee. Ali dunta kuu wo kuu kono, ali ka maloo niŋ dooyaa soto jee. Mansakundaa te a faŋo jiibee la baŋ? Wo le na seetaanoo la baaroo, niŋ i bulata a noo ka, i ka malu le. Bari tooɲaa miŋ ye a loŋ ko Ala ye a samba naŋ, Ala ka wo le faasaa. I be duŋ na, i be bula la wo tooɲaa noo kaŋ doroŋ, Ala be i kanandi la. Wo to ali loo tooɲaa kaŋ, ali ye tooɲaa faasaa. Ali tooɲaa jiibee ŋa bula noo wo noo kaŋ mansakundaa. Ka loo ka kuma baa fo miŋ maŋ soto, mansakundaa ye a tu jee, moolu ye ali karafa ali la feŋolu la. Ali dunta kuu wo kuu kono, ali si maanoo soto jee. Ali ko moolu le ye coup d'État ke jaŋ, saayiŋ ali ye i bee bula fo moo fula. I ye i bee bula le fo moo fula. Wo moo fuloo fanaŋ be kara la, lawyer ko, joojoo ko, niŋ seedoo maŋ naa, i be i bee bula la. Niŋ seedee looriŋ maŋ soto, i be i bee bula la. Woto mansakundaa, i ye moo jelu le arrest jaŋ, ali ye i bula, ali ko i maŋ kuu ke. Ali bulata kuu jelu le noo kaŋ jaŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. Mansakundaa ye feŋ wo feŋ noo kaŋ jaŋ, a buka ke noo tooɲaa ti. Mansakundaa te i faŋo jiibee la baŋ? Ali ali faŋo jiibee, ali sabari. Anduŋ kuu jamaa le be fo kaŋ be ɲiŋ temboo miŋ to de. Ɲiŋ drogueo miŋ be taama kaŋ Brussels le, ɲiŋ drogueo miŋ ye a muta. Moo jamaa le too be fo kaŋ jee de. Moo jamaa le too be fo kaŋ jee mansakundaa kono. Ɲiŋ dindiŋolu miŋ ye i faa, paramilitaire PIU. Moo jamaa le too be fo kaŋ jee mansakundaa kono. Ali ali hakkiloo tu, Gambia mansakundaa. Ali ali hakkiloo tu. Ali kana tiɲaaroo faasaa, ali te bo la semboo to, ka taa alitolu be diimaa le kono. Naafuloo free, baluwo free, motoo free, musoo free, bunsaŋo free, taamoo free. Ali ko ali te bo la wo le kono. Bari fuwaaroolu minnu la kodoo ali ka a dundi jee, wo fuwaaroolu be fuwaariyaariŋ, konkoo be i la, mindoo be i la, i maŋ jii soto, kuraŋo be faa la luŋ wo luŋ, i be faa la tiŋo to, i be faa la lopitaanoolu to, boori kende maŋ soto, baluwo be koleyaariŋ, feŋo bee be i lafaa la. Wolu le taa mu wo ti. Atolu ko, atolu be tu la enjoyment kono, wolu ye tu bataa kono. Anduŋ wolu la kodoo le ɲanta muruŋ na i kaŋ, puru dookuwo ye ke bankoo kaŋ, puru i ye dahaa soto. Ali ko hani. Atolu ko fo ali ye tu be dahaa kono. Ɲiŋ dahaa miŋ ali lafita ali faŋo forcer ali ye tu jee, bii wo le ye ali dundi problemoo kono. Ali bee fele, ali bee be dewuriŋ. Ali be silariŋ. Ali maŋ lafi mansakundaa ye faliŋ. Kaatu niŋ a falinta, ali ko ali be fuwaariyaa la le. Ali ka UDP noo kaŋ ɲiŋ dammaa la. Puru UDP kana mansayaa, niŋ i mansayaata, wolu be atolu kiitindi la le, i ye bankoo la naafuloo bee taa ali bulu, i ye bankoo la motoolu taa ali bulu, i ye bankoo la koridaalu taa ali bulu. Komi ali ye miŋ ke Yaya Jammeh la doroŋ, ali ko Yaya Jammeh taa nte wo koridaalu ti, a taa nte wo motoolu ti, a taa nte wo kodoolu ti, ali ye a bee taa a bulu. Ali ye a bee taa a bulu ɲaameŋ, m be a bee taa la ali bulu wo le ɲaama. Ali ka wo le bori, wo ye ali bula faniyaa fo la, ali maŋ tooɲaa londi noo bankoo kaŋ. Wo ye ali bula tiɲaaroo la, ali maŋ tiliŋo niŋ tooɲaa sabatindi noo bankoo kaŋ. Wo ye ali tinna ali keta joŋo ti ali faŋo ye. Bankoo diŋolu ka ali jiibee be juturiŋ ali la. Bankoo diŋolu de, moolu ye a understand ne ko mansakundaa buka taa kuu. Moolu ye a understand ko ali be tilimbaliyaa niŋ jenkoŋ la. Anduŋ dipiteelu fele i be waaɲaaroo ke kaŋ kenebaa to, moo bee tuloo be a la. Wo nte patii kuu ti. Wo le be National Assembly le be tooɲaa sabatindi kaŋ. Bii ɲiŋ ne mu n na update o ti. M be a fo la assalamu alaikum, ali niŋ ali baadiŋ Honorable Mat Boni. N na telephone number 7749446. 7749446. Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fota. Adama Barrow niŋ a la moolu. Ntelu la diyaamoo te siyaa la jaŋ. Ntelu na dookuwo, anduŋ ŋa wo fo le, ŋa a fo koteke. My work is to put the truth in the ears of the Gambian population. Ka tooɲaa sabatindi, wo le nte la dookuwo. Feŋ wo feŋ ye n tara jee, n si a loŋ Ala ye ɲiŋ ne ke nte la destiny ti. Bari wallahi nte tambi la wo la, anduŋ nte dasa la. Niŋ moo muŋ maŋ a ke kuu ɲiŋ bankoo kaŋ, nte be sii la jaŋ ne ŋa a saata. In regardless of who you are, nte la problem maŋ tara wo to. Because n laata ko nte la feŋo maŋ, nte be n baluu la muŋ na, a buka bondi dulaa to, niŋ a maŋ ke mansabaayaa, Ala yaa subhanahu wa ta'ala. Woto moo muŋ ye a miira ko ite i mu moo baa le ti walla i mu moo le ti muŋ ye a loŋ moo te i la kumoo fo la, fo i ye kuu ke i maŋ ɲaŋ na miŋ fo la, ke la, niŋ nte siita jaŋ m be a saata la. Niŋ a tara n bilifita ko n ka muŋ fo tooɲaa le. But I'm not against anyone personally. Adama Barrow ka ɲiŋ bankoo samba ɲaameŋ na, a maŋ tiliŋ. A maŋ ke tiliŋo ti. Peresidaŋyaa maŋ ke tapaleeyaa ti. Ɲaatonkayaa maŋ ke tapaleeyaa ti. Ali ŋa moolu respect minnu ye a loŋ ko n ka wolu le ɲaatonkayaa. Nte maŋ ke president tooɲaa. And a si ke noo fo n maŋ lafi a la, parce que the responsibility behind it, here and hereafter. Bari ŋa ɲaatonkayaa ke le. Ŋa constituency, ŋa wo le ɲaatonkayaa. Bari tapaleeyaa miskaala jaratoo, hani a minitoo, nene maŋ duŋ n na ɲaatonkayaa kono. Nene maŋ soŋ a la. Nene maŋ nte la ɲaatonkayaa kono, politikoo koloŋ bee ka duŋ jee. Nene maŋ UDP la dalasoo bula n na poosoo kono. Billahi, wallahi, wa tallahi, i ye n somu, i maŋ n somu, nene maŋ a taa. For when I decide ka dookuwo ke Gambia ye, in regardless of jamaa le. Hani UDP maŋ a ke kuu, billahi wallahi tallahi, n be sii la jaŋ ŋa a saata. Ali a fo Adama Barrow niŋ a la moolu ye ko i ye i foɲo ka bankoo la feŋo tiɲaa. Fuwaaroolu bataata le de, i bataa baata. Niŋ i ye ɲaatonkayaa dii i la, ali a loŋ ko wallahi i ye responsibility baa le dii i la. Hadamadiŋo, hani miniti 2 le ke ɲaatonkayaa la, niŋ i faata Ala be i kiitindi a la. Fo ntelu hakkiloolu buka taa wo kaŋ. N hakkiloo be ka a je ko bii nte si baluu noo le, n si minitoo taa, n saasaata, n maŋ saasaa, saayaa si n tara noo le. Ali be ka wolu bula ali kuŋolu kono. Alitelu mu ali ka ali faŋ kumandi ɲaatonkoolu. Moo bee be ɲiri-ɲiri la ɲaatonkayaa ɲinoo la, a maŋ ke feŋ ti fo tapaleyaa muŋ ye a loŋ ko i ka a je jee puru ka bankoo diŋolu la feŋo tiɲaa. Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, ali i foɲo ka Gambia diŋolu tilimbaliyaa. Tilimbaliyaa baa le ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Tilimbaliyaa baa le be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye bankoo la feŋo tiɲaa, ali ye banku diŋolu la feŋo tiɲaa, ali ye bankoo dooyaa, ali ye banku diŋolu dooyaa, ali ye bankoo murundi fuwaareyaa kono, banku diŋolu be suffer kaŋ. Alitelu be continuer kaŋ, ali be baluu la, baluu kaŋ wo fuwaaroolu la feŋolu le la. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa. Nte te sila la ŋa tooɲaa fo Barrow ye. Anduŋ nte maŋ dooyaa puru ŋa tooɲaa fo Barrow ye. Munnu ka a fo ko i dooyaata puru ka tooɲaa fo Barrow ye, nte maŋ tara wo moolu kono. Because I suffered a lot and I fought a lot ka a je ko Barrow ye ke president ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow ye bankudiŋyaa soto ɲaameŋ na ka ke president ti in this country, I have the same right and I have the same values. Bari niŋ ntelu jikita ko Barrow le be ke la president ti, muŋ ye a loŋ ko a be m bondi la bataa kono. Niŋ n naata kuu, ŋa n faŋ faa a ye, niŋ n naata kuu doo je muŋ ye a loŋ ko a ye m murundi wo bataa kiliŋo le kono. The fight that we took in Jammeh's era, the same fight m be wo le wulindi la Adama Barrow la kuwo kono. Niŋ a diyaata a ye, a ye n soloŋ, niŋ a diyaata a ye, a ye n kulee laa. Tooɲaa buka sawu n tuloo la. Adama is not the proprietor of this country. Adama has no ownership of this country. M bee le kaaɲanta ɲiŋ bankoo la bankudiŋyaa la. Woto niŋ bankoo ŋa a je kuu kaŋ muŋ ye a loŋ ko a ka taa jee, a bee be sundiŋ tapaleyaa la. Parce que you think you have a legacy, an authority voice muŋ ye a loŋ ko i ka a fo moolu kamma. Niŋ i ka naa doolu be ɲoo i la, doolu be sujuudu la i ye, doolu be kuwolu ke la i ye, because fahambaliyaa le ye a tinna. People that are paying you, these government officials. Ali maŋ tara ɲiŋ government ɲaatonkayaa la kuu la, niŋ a maŋ ke tapaleyaa ti. Ali ye bankoo la feŋo tiɲaa, ali ye banku diŋolu la feŋo tiɲaa. Anduŋ ali be looriŋ wo la air conditionolu be ali fee la, niŋ ali wulita ali ye taa ali ye faniyaa fo moolu ye, be pare muŋ diyaata ali ye, ali be wo ke kaŋ ɲiŋ bankoo ɲaatonkayaa. People that could afford their daily fish, a too duŋ faŋ, daily fish, feŋko a too duŋ faŋ, meals. Wo moo kiliŋolu, wolu le ka naa loo koteke ka a fo moolu ye ko itelu mu ɲiŋ ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ka pare ka i kaŋolu cikandi, ka fuwaaroolu cika ka i dooyandi, ka i ke fentaŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kiliŋo de, wo le be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali moolu respect. Ali bankoo diŋolu respect. Ali fuwaaroolu respect. Ali i la kaŋolu dii i la. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, alitelu munnu be lamoyi kaŋ, ali baadiŋ Malen Pa Manneh. Thank you for watching Kibaroo Network.